السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Yang terhormat seluruh kiai undangan yang telah diundang oleh panitia, yang terhormat seluruh para tokoh yang telah berkenan hadir, lebih-lebih kalèbunna sareng Pak Dewan Partai Persatuan Pembangunan, Saudara Anwar Samsidin, jhughân tanto Kiai Abdul Hamid Hasan sè dhâri tèngghina, jhughân sè terhormat sadhâjâ ru-ghuru, pengurus sè terlibat è dhâlem laju lancarnya pendidikan sè bâdâ è Gunung Sari, saè sè è dhâlem pondhuk otabâ sè è lowar pondhuk. Sadhâjâ para wali santri, binè' lakè', terutama wali santri wisudawan wisudawati. Alhamdulillah, è malem satèya bi' Allah èparèngè kasempadhân kaangghuy mabâdâ ngormatè kalahirannèpon Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terros èbhârengngaghi sakalè kalabân wisuda kaangghuy sakola formal ghu-lagghu. Sè dimma arèya partama kalè kalabân idinna Allah, alhamdulillah, mandhâr terrosa bân taon bisa mabâdâ. Amin ya rabbal alamin. Tanto ta' loppa karna sèttong samangadhâ amolja'aghina kalahiranna Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kaarep, kaator dâ' ka Allah, ngemmès dâ' ka Allah, mandhâr abâ' salaku ommat Muhammad, salaèn asakalangkong ka Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanto kalabân sadhâjâ kalowarga bân ca-kancana sè ampon nolongè. Alhamdulillah, bâdâna molod rèya èkasempattaghi bi' ros-pangurus kaangghuy mabâdâ wisuda. Dhu mandhâr moghâ bâdâna wisuda tamba magairah, tambâ'â mabhâghus, tambâ'â masenneng, saè ka na'-kana', lebbi-lebbi ka wali santri sareng wali morèd kaangghuy lebbi perhatian ka na'-kana' è dhâlem sadhâjâ hal. Arè sadhâjâ dâ' remma cara sopajâ sèttong bâ'-abâ' sè asakola bân sè mondhuk è Nungsari dâ' remma'a noro'a lalampana Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer tello', tanto sakalangkong dâ' ka Aba Muhammad bin Imam sareng Ummi, tanto sareng sadhâjâ bângatowana, ampon adhingghâl kabhâghusân neng arèya yang bisa dinikmati, bisa èlaksana'aghi, èterrossaghi bi' bâ'-abâ'ân, mandhâr terros sampè' kiamat bisa èterrossaghi. Amin ya rabbal alamin. Sadhâjâ panitia, pertama, sèngko' selaku pimpinan yayasan, sakalangkong ka sadhâjâ pengurus harian yayasan yang telah mengeluarkan ide kaangghuy mangaluarkan pamangghi, makalowar pamangghi sè pas bâdâ'â acara wisuda enga' satèya rèya. Arèya bagi sèngko', engko' ta' tao. Alhamdulillah, ya' bâdâ. Tapè engko' selaku pimpinan, engko' terbuka bhâi, alhamdulillah, arèya atas prakarsa, atas karebbhâ, atas anon pas abentuk panitia, alhamdulillah satèya terlaksana, mandhâr terros bisa bân taon. Amin ya rabbal alamin. Arapa ma' parlo? Arapa ma' parlo pendidikan formal ghulâ' ghuriyah diselenggarakan bi' Madrasah Nurul Yakin? Arè parlo ngaghâli, engko' bân kakè rèya odi' neng Indonesia. Sè katemma kateppa'an sèngko' bân kakè, iman, Islam. È kennengngan laèn sèngko' bân kakè kabbhi, seluruh umat Islam di seluruh dunia, arè kodhu ngajhârraghi carana maca Al-Qur'an, ngajhârraghi carana ngartèyaghi Al-Qur'an, ngajhârraghi dâ' remma Al-Qur'an bisa èkalako, arè mastè èkalako bi' sadhâjâ orèng Islam, bânnè ghun orèng pondhuk pesantren. Sadhâjâ ommat Islam andi' kawâjibhân kaangghuy bagaimana generasi Islam Indonesia ke depan bisa tahu, mengerti, dan mengerjakan apa yang ada di Al-Qur'an. Tetapi ta' cokop ghun Al-Qur'an, arè harus ditunjang oleh hadis-hadis yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah disadur oleh para alim ulama èpadâpa' ka engko' bân ka kakè. Arè parlo èpadâpa'. Nah, karena semangatnya kaangghuy matao orèng maca Al-Qur'an, maka mon tao maca Al-Qur'an otomatis harus ada alat untuk mengetahuinya. Alat-alat itu ta' bisa èajhârin kalabân sakaligus bân ceppet, ta' bisa. Alat itu harus diajari dengan pelan-pelan dan otomatis memerlukan waktu, memerlukan tenaga, bahkan memerlukan biaya. Kènga'è, ngajhâri na'-kana' kaangghuy tao maca Al-Qur'an, ngartè kaèssèna Al-Qur'an, apa polè ngalakonè sè bâdâ neng Al-Qur'an arè memerlukan waktu. Bânnè ghun karo waktu, memerlukan tenaga. Terakhir tentu memerlukan biaya. Iyâ sadar maju. Ta' bisa bâ'-abâ'ân rèya. Ta' sadar mon arèya. Nah, arèya kewajiban kita sebagai orang Islam dan orang beriman. Engko' atanya, "Lu, wisudawan bân wisudawati dâ' emma rèya, Na'?" Arèya sè parlo bi' kakè abu. Kenapa harus ada sekolah pagi di Madrasah Nurul Yakin? Rè-bhennarèn sè èkaparlo, ilmul halah sè èkaparlo bi' masyarakat, bi' sèngko' bân kakè, bi' na' potona engko' bân kakè, dâ' remma carana sè karaddhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhinèng mon carana karaddhu ka Allah kodhu alim èlmo aghâma. Mon tao èlmo aghâma, otomatis harus tao Al-Qur'an. Mon cokop ghân tao Al-Qur'an ta' cokop, kodhu tao ka hadis. Hadis tidak akan pernah cukup, harus sampai ke fikih. Fikih pun tidak pernah cukup apabila harus bersandar kepada qawaidul fiqhiyah, usulul fiqhiyah untuk lebih memahami arti bân sè èkarebbhâghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arèya kita sebagai orang Islam bân sebagai orang iman. Pertanyaanna, ponapa ma' kè panèka ma' bâdâ wisuda? Akhir taon dhâggi' bâdâ wisuda polè. Samangkèn bâdâ wisuda panèka. Jawabannya, polana engko' bân kakè Odi' dalam sistem, dalam sebuah tata cara berkewarganegaraan Republik Indonesia. Dhâddhi, mon bâdâ na'-kana', alhamdulillah, bi' Pangèran tao maca Al-Qur'an, bahkan hafal Al-Qur'an, tao maca hadis, bahkan hafal ratusan, bahkan ribuan hadis, sudah tahu bagaimana Al-Qur'an, sudah tahu bagaimana hadis, dan sudah mengerjakan sebagian apa yang ada dalam Qur'an, mengerjakan apa yang ada dalam hadis. Tetapi, kalau pekerjaan-pekerjaan ini tidak diakui oleh negara, kalakowan-kalakowan sè bhâghus sè rèya ta' èako bi' Republik Indonesia, maka tamatan sè ta' pènter maca kètab, sè pènter ABC, sè bisa manfaat rowa, ta' èako. Sapa sè ta' ngako? Naghârâ. Maka kaangghuy diakui oleh negara, kita menyelenggarakan pendidikan yang berbasis negara. Dalam hal ini, Madrasah Ibtidaiyah Negeri, Madrasah Tsanawiyah Negeri, dan Madrasah Aliyah Negeri. Karena inilah yang dianggap pendidikan formal oleh negara. Huh, dhâddhi, bah, bârâmpa manè ma'kè? Di sisi lain, dhâng ghulâ ka'ènto orang iman, orang Islam, yang harus na'-kana' panèka dididik dengan cara Islam dan iman, tetapi di sisi lain kita hidup di Indonesia yang harus juga mengikuti peraturan dan undang-undang yang ditetapkan oleh negara sebagai bentuk kewarganegaraan kita. Maka perlu èpabâdâ wisuda sadhiyâ rèya. Pas ngoca', "Èngghi salamet osom bhâko sampèyan, Ma'. Mon ta' osom bhâko, pas ponapa panèka? Sataon du kalè panèka pèssè kabbhi, Ma'." Iyâ, memang, engko' kan la ngoca' bu ghellâ'. Memerlukan waktu, memerlukan tenaga, memerlukan biaya. Kapan pun ini harus terjadi. Kenapa? Karena dengan adanya wisuda seperti ini, merangsang na'-kana', materro na'-kana', nyothok na'-kana' kaangghuy lebih maju, lebih maju, dan terus lebih maju ke depannya. Mungkin karo bu lambâ' ètorot ènga' Nungsari bu lambâ' rowa, iyâ. Alhamdulillah, tao awudu. Alhamdulillah, tao bâtalla wudu. Alhamdulillah, tao abhâjâng, tao bâtalla bhâjâng, tao salaksana bhâjâng. Alhamdulillah. Tetapi parsoalanna, kapan la ngadhep orèng laèn, apolong bân bhângsa laèn, apolong bân komunitas laèn, pas nga'-nganga'an. Adhu, dhâddhi engko' bâdâ Nungsari bu lambâ' rè apa, kana'? Nah, karena untuk mencapai ini, maka èpabâdâ pendidikan formal pagi. Molaè ghi' è zamanna abah sareng ummi. Karena arèya ta' bisa bersaing secara skala nasional, tidak dianggap oleh negara ini apa yang telah dipersembahkan oleh Gunung Sari kepada bangsa dan negara, bahkan kepada agama ini tidak dianggap, maka diperlukan pendidikan pagi. Pendidikan pagi ini maka tidak akan pernah gairah pendidikan pagi ini kalau tidak ada wisuda. Maka èwisuda satèya pertama kalina. Mandhâr moghâ arèya tambah nyothok, tambah mendorong na'-kana', tambah maju na'-kana', terutama sekitaran Nungsari. Amin ya rabbal. Ngartè, kana'? Iyâ, tako' pakè ngorongko' kèra theng-madhetteng, yâ. Kor padâ apa, rè? Enjâ' masalah, panèka biaya polè, Ma'. Oh, ta' osom bhâko, pas dâ' remma panèka, Ma'. Ghi salamet osom bhâko samangkèn. Osom bhâko ta' osom bhâko, yâ la arèya sistem. Osom bhâko ta' osom bhâko, yâ arèya cara kaangghuy mamaju Nungsari. Nungsari maju, bânnè engko' sè maju. Nungsari maju, engko' ngoca' Nungsari maju. Sè karebbhâghi isinya Gunung Sari. Sapa'an essèna Nungsari? Bânnè ghun tang ana', bânnè engko' bân tang binè, bânnè ghun tang panakan, bânnè engko' bân lè-alè. Tapè sè bânnya' na' poton kakè. Bhender? Kan jârèya sè kaparlo bi' engko'. Arapa bi' engko' mè' kaparlo jârèya? Karna kakè, na' potona kakè, terutama sè wisuda rèya, mon bi' Allah dhâddhi orèng manfaat, lebbi-lebbi ghu'-lagghu' dhâddhi orèng husnul khotimah, lebbi-lebbi ghu'-lagghu' pas bi' Allah dhâddhi orèng sè karaddhu ka Allah bân ka orèng, engko' noro' angghep, engko' noro' anilai, engko' jhughân andi' tata nilai dhâri Allah sareng Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arapa polana? Sala sèttong cara kaangghuy nilai rè bertambah, maka wisuda rèya èsabâ' è bulân Molod. Èsabâ' è bulân Rabiul Awal. Malè iyâ, malè asambhung sareng salèrana Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, arèya sè anu. Huh, panèka ma' ghi. Èngghi na'-kana'an maju ma' ghi. Kè ngabâ' jân nyorot ma' ghi. Nyorot dâ' remma, èngghi panèka nangghing cèthagghâ bhâi soko panèka. Pas ngoca' toha, iyâ polè ca'na toha. Toha ngoca' jhâ' rèng panèka sè èsalènè bânnè ghun budhu'en bân sè mènta sango bânnè ghun budhu'en panèka, maka terros ka embu'en budhu'en panèka wah noro' mènta salènan kèya, mènta sango kèya. Lotto abâ' mon sampè' sataon du kalè, jhâ' jherrâ. Jhâ' jherrâ. Bâdâ toha, kan? Maka dhâri jârèya, è sisi laèn, Gunung Sari nampong èberrâ apa sè èpakonnaghi bângaseppo, kaangghuy na'-kana' paham Aqaidul Khamsin, kaangghuy na'-kana' tao ca' sar-kasarra, tao awudu, tao abhâjâng, tao apasa, tao azakat, apa sè èzakataghi, sekedar jârèya ghâllu. Tetapi ini tidak cukup, lalu ditambah dengan sistem baru, cara baru, kaangghuy na'-kana' lebih maju. Ini pun tidak cukup, ditambah lagi dengan sistem baru, sekolah pagi. Alhamdulillah, satèya bhâkal èwisuda untuk pertama kalinya. Arèya satu loncatan kemajuan bagi Gunung Sari. Mandhâr moghâ arèya terros tamba kabungkèng, Pondok Pesantren Gunung Sari tamba maju. Amin ya rabbal. Terus, selanjutnya, engko' parlo ka kakè aberritao. Kakè satèya rèya, terutama è taon satèya terros ka bingkèngnga taon rèya, arèya sopajâ sadârè bi' kakè. Sadârè bahwa terkait kalabân biaya, arè tamba bânnya'. Bânnè polana bâdâ wisuda. Arapa polana bensinna padâ ongghâ? Èi, bensinna, iyâ, bânnè polana jârèya, bânnè polana wisuda, enjâ', bensinna ongghâ. Dhâddhi, ompamana bensinna ongghâ, otomatis segala hal yang terkait dengan perbensinan jârèya, persolaran otomatis ongghâ. Iyâ, sè takerjhât. Èng bâdâ kadhâng na'-kana' dinna' èpasakola neng è Jakarta, èpadaftar. Setiap tahun ada daftar ulang. Ènga'è, è dinna' tadâ' ghi'ân. Kabudi arè tako' bâdâ. Setiap tahun ada daftar ulang. Dhâddhi, na'-kana' kakè maso' dâ' enna' ka pondhuk otabâ ka madrasah, setiap tahun didaftar ulang. Dhâddhi, kèya napa kèya? Adaftar polè akantha orèng maso' anyar. Adhu, pèssè polè tèngghi ma' kèya. Iyâ, iyâ. Arapa bâdâ sè ngampol? Cè' mala, cè' la bân taon ana' ghulâ panèka 4 taon sè maso', lang-ulangan bhâi daftar ulang. Ulang polè, Ma' pèssè malolo tèngghi. È dimma sè ta' parlo ka pèssè? Mala rèng matè parlo ka pèssè. Apa polè ru-ghuru bân ustad bân ustadhâ rèya? Èkakan ustad bân ustadhâ abânjâ'. Kaangghuy ana'na kakè. Bânnè ustad bân ustadhâ, cè' mandhâli ka ustad bân ustadhâ, jhâ' nyala'aghi jârèya. Ta' nèng sala'aghi jârèya, mon tadâ' jârèya ta' ajhâlân Nongsari. Engko' pasaktè'èn engko' kadhibi' rèya. Ta' bisa molang èbuwân orèng, bhender. Iyâ, kènga'èn jârèya. Caremmet engko'. Tèng ongghâ, kaloppaè jhâ' roko'an padâ ongghâ. Cabbhin padâ. Taranya'an padâ. Iyâ, bujân padâ ongghâ. Karo salebbâr sè ongghâ toron ongghâ. Patènga' kanan atamba biaya. Apa polè? Jhâ' mara. Jhâ' lalako jârèya bhâi, Tat. Kèr-pèkkèr, Tat, engko' rè nyèlo kabbhi sè alako, Tat. Bi' ustad, "Abbâ, roko'an kakè sabbhânna sataon sè kapongkor bârâmpa tè kowa. Tèng satèya tèng ongghâ, ongghâ bi' engko' sèngko' tèng ongghâ 5.000, roko' ongghâ ghân 1.000, ghân 1.000, sèngko' ambuwâ, pagghun." Sampè' ongghâ 10.000, pagghun. Aroko'. Abu, tèng ana'an èpongghâ, èpongghâ sataon, èpongghâ 100. Abu, wah, sataon. Coba la bâgi. Bâgi bhâi. Pèssè 100.000 bâgi 365 arè. Pas bârâmpa jhempel saarèn jârèya? Bâgi, ra. Ongghâ 200.000. 200.000 bâgi 365 arè sataon. Pas ollè bârâmpa jhempel bân arè? Èpongghâ 300 ompamana. Bâgi 365, dhâddhi rè bân arèn bârâmpa? Bânnè èbuwân jârèya jhempellan. Jhempel. Rènggiddhân. Adâ' rènggiddhân satèya. Dhâri modâ. Mèlè dhâ' jârèya kasadaran bersama kaangghuy nyambi na' potona lebbi saè, lebbi berbakti, lebbi bersinar, lebbi tinggi bân bâ'-abâ'ân, arè lakar memerlukan pangorbanna rèng seppo. Tamaso' engko', katang na'-ana' padâ, lotthok kabbhi, cè' tong nanaghi ghi' ta' marè, dâteng polè, ghighir engko' ka tang binè. Bi' tang binè ngoca', "Panèka binè kaulâ sè naghi, panèka SMS." Iyâ la neng-enneng ko', iyâ mara. Dhâddhi padâ èngghi makè abâ padâ ta' nèng anyabâ. Bânnè ghun kakè, makè engko' padâ ta' nèng anyabâ tongna marè. Iyâ la na' bellu', na'. Ta' iyâ. Mon bellu' satosan jârèya. Bellung? Mon sè bellu' jutaan. Bellung? Mon tong-sèttong orèng 2 jutaan. Ta' 16 juta, yâ? Ta' panèka èngghi makè, lha ta' jârèyan, yâ. Yâ, maju kèr-pèkkèr. Lakar memerlukan pengorbanan kita sebagai orang tua, memerlukan pengorbanan kita sebagai orang tua. Korban ponapa? Tenaga, biaya, waktu kaangghuy kamajuwânna na' poto. Sabâb mon na' potona dhâddhi orèng bhâjjhrâ, na' potona ghu'-agghu' nyaman, ghu'-agghu' na' potona salamet bân bisa masalamet. Na' potona dhâddhi rèng mella', bân bisa mamella' orèng. Na' potona dhâddhi rèng bhâjjhrâ, bân bisa mabhâjjhrâ ka orèng, maka kebahagiaan, kabhâjjhrâ'ân itu berlipat ganda kepada orang tuanya. Amin ya rabbal. Mara jhâ' pacengngeng kana amin kowara. Nangghing soro kakè teppa' ka apong, kowa tèngghi bhunten pèssè pas karo nganga. La ongghâ'â polè la kapan la dâ' iyâ rè kowa mèkkèr. Tèngghi du'aaghi na' poton pas cengngeng kabbhi. Mèkkèr sè ongghâ'â. Bhender, yâ? La pidato rè ta' nyaman rè, la. Arè longghâ. Makè èdu'aaghi, motor lanjhâng omor, bulâ salamet. Adâ'. Amin, kowa. Amin. Madâ iyâ, ghi' cengngeng, ghi' mèkkèr, "Allah, pèssè polè, la." Iyâ, mon sèttong, sè andi' ana' duwâ'. Mon duwâ', lakè' binè'. Mon karo duwâ', kakè duwâ'. Engko' tello'. Arèya ghi' tello' rèya. La ta' empan ko' ngalebbi tello'. Aboy, tambâi bi' embun sè tello' jârèya. Rowa dhân polè ko'. Mèrè jârèya, kaangghuy kamajuwân rèya, engko' bân kakè lakar parlo pangorbanan. Mandhâr engko' bân kakè dhâddhiyâ orèng sè siap berkorban demi kamajuwânna na' poto. Amin, ya rabbal. Terakhir, arèya marèna wisuda. Wisuda rèya engko' dhibi' sè awisuda. Tanto èbhânto sareng sadhâjâ komponen, sadhâjâ elemen sè èsapakati kaangghuy mawisuda, termasuk kepala-kepala sekolah. Engko' messenna ka na'-kana' wisudawan wisudawati, kalian jangan bangga dengan hanya diwisuda hari ini. Wisuda hari ini jadikan sebagai batu loncatan untuk lebih maju ke depan. Engko' ngoca' ka rèng seppo lakè', ka rèng seppo binè' wisuda, wisuda. Kakè jhâ' angghâ' polana ana'na polana èwisuda satèya rèya. Arèya ghi' bânnya' ka budi rèya. Ghi' bânnya' lako. Bânnè pas ghâghâ'. Pas salamet dhân, alhamdulillah. Bhâghus, ghi' ma' ghi' salamet dhân, bhâghus. Kèng dinah jhâ' pas angghâ' ghâllu sè la kaloppaèn. Karena anak sè wisuda juga iya, jangan sampai lupa bahwa ini adalah hanya batu loncatan untuk menuju prestasi yang lebih tinggi dan lebih baik di masa yang akan datang. Ka rèng seppona engko' messenna, sènga' jhâ' ghâ'-angghâ', arèya ana'na kakè aslina ghi' ta' tao pa-apa. Kèng karna kaangghuy adhorong na'-kana' ma' lèjèn kenceng ajhâr, èwisuda. Aslin dâ' iyâ aslin. Asli jârèya la. Èngghi bhunten makè ma' ta' tao ponapa. Abârè èokor bân sè rèng sè tao. Iyâ mon èokor bân sè ta' tao sakalè ro, iyâ pènter ana'na kakè. Arèya terakhir dâri sèngko' mandhâr moghâ arèya dhâddhi pangarahan, dhâddhi tegghu'ân sadhâjâ penyelenggara atas nama sadhâjâ penyelenggara pendidikan sèngko' kabbhi salama satengnga taon mon bâdâ sala lopot nyo'on sapora sè sarajâ-rajâna, bân engko' sabbhi satarètanan dinna' bân sadhâjâ penyelenggara, ustad bân ustadzah, sadhâjâ pengurus rèya memerlukan pertolongan du'an kakè, memerlukan tenagan kakè, memerlukan biayan kakè kaangghuy bersama-sama membawa Gunung Sari ke depan yang lebih baik. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.